Amonte corone kana mara dokulo borina bunye. Général Honor Hope Geso Serani Zawira Geli puis Eric Sana hay makiti temrali lona. Dan karina amofora, dan karina ala mawfora. Ubay mutamadawu. Jinye gali bumma. Umuna sisi bafe wule funfun fera. Monsieur Maïdi namba wontan danka denaki. Pe anansema nyongwe. Tologe malamba wanyalerin wonga tabrin yela. Ikafe ya baranyon. Mbala tologe sukandi. Alo loge na amfindiri. Ala batula kirenga sewo logera an nyukwe kana fe nyama na ga logera bar nam nyommen walisa mutubara wini ala ngusa sifma an yisor kuntigi mange na anglu oren hope ara kolon ibare walira ba kiyana kayara na bal fan kifain agolum may gay kuye brin kana na gay nanta masalle bang kuibe anu may mange bang kuibe gala krempete li se be masalle bang kui iyo illa taala kere alag mawe ina wal kebrin qabala ngeli ki italuma geli nan ku he faga malona ga hawon fansa fini mi faga nan nanu dolo ga fini ma ifanga lo don ga na dunya bende funyi fare kono wonta muti faga di mbara gliti gamma tabir na tofan ala ko tu ngana idine ne ne sabati de allah illa taala kirentetima na kamenama iyo kamenama vida iponga katara fendela ba kale na dia di meki ona liki wongu yukora ka ku Rafo sabarine han titi wakati onge ono ndege bari madun se bebe muno gidera muna wa mali koron kame ya wal ina meri awakati abaya wa abe bari ma fere yo muno mbesunu ndare assalamu alaikum wa alaikum salam pinensira bawo iko de prine kanansi ade bana nga yoma sigabe agasa bere madi ibara birisi ibara sipana mutambe magolo kolana anga gudi ngala wasiga atana fele ya fo mungali mungasiga doranya dinagi kolo nabara nyo gali kinye haya ba muti wende mumbe pe nasira bawi gina finu mumbe kharirade ikaliba bana na mongoli fe na falambe ba ina sema wasike naki womula nan nanya bana awa siga awa moto fe awa anta yo donga biling awa siga awula fala fe bana kiku taha yamun bulu dongo biruguli ni set mameni
Uma fura. Mun wanta siga fe amma ma Yusuf a fi nan fala kumbe. Yusuf a fen fini ga ma woni amara kono ay ginan diga wora wo ge fo wora Ita yana wayin gunguri bara lambe baran famu. Abara lambe. Ko ba so ngofe. Unga moto ba ma na fala fe umbe. Na ku inda ma ga gara bare be ya ko ta na ko so no awosi ga awosi ga Sabari Benjamin, wambiri wazi kerena. Yandi boy maguru, iboy maguru. Mary, frère na dune ben fui fari. E mu dune heri kulun, kona ma me yara kyoki. E mu na dune ben fui fari, e mamu na ligiama. Ta medi ya medina mafalde ya kosia, ndina na mako frinyira, nere finire katatora. Ba, no mai ga wan ya bide. Iyo we. Nere me bari bole binyama. Nere nya ko mera, amon fe nya wela be. Na bara fan ki fanyi, medi ya mande khadi nira. La wi khadi khabe nan. Mbara kulo mama madire ne kahat, na bara fa ya bi bara fan. Aha, dina mako friyen de kulo na kamo heyi kulo, amma mo kone man kulo. Aha, dina ki wafel meba, dina mona kola dimbe. Ntangu. Ita Nicola Fangira, ekine Isbil. Medi Benjamin Radi, aha, tout matirira, ouais. Ne afari binyama ne nanaki. Iyo, inondi yati. Mrina ramo fori binyama, anu ramfano ma barde di ramfora bepo. Si binyama, amro yo binyama. Mrina reina ki nieta mo heri so ma idune benefui fari. Hali aligiama nare, emuno ma heri so de yara menni. Ngaro mrebe, nere mubrama, na mnyome rawoli fora. Ngaro mrebe, nere sundu imbalanki, na mnyome mabrikima. Efame eraf minkalefi binyama. Ala ba ikena na mi me ala ka ga bu ikena ba ikena Allah ka karamatu na boyen sa na obrim fari. Bimbal gamadan de Benjamin. Yo ba. Ki kamen reki alakamatu nara anu aga herinde. Fatina torofi kono akuita ni bogafari nara. Kono amo findi mani bogafari ra alo wotang barkatare wotang mulagamu walma. Ba kamen na motan fakafi. Kame mato e ba la me sese me konta filari. Wono ma dundude wakati mundu. Wono ma usabarde wakati mundu. Di yakan ketema. Wa mafina ko motu na mastori ma wona ka amri semema na ora au mutaga ma wada mbaya baluki para to sono u baru ga so buira ha wada mbaya barakeli wala sono Iba munu wana sira ba di ba na fala mun be ba Kane mu na kan na gine na manara kata wa wali wodulu koto wa wali kina kenya yatima Kono ba, o ma daga ra bilibili. Dengere bara sabiri. Aha, mi da ma walde di dengere ku. na mene maligara anu mribete nere fimbere yulera ACC nyaki muna Egypte nyamane mana na misirama gouverneur na kana Egypte abra gita no khori bebe malang adunia wose brima na kafine ko kobra alqutu ga khunti misra bogira em ono ma wa dimbara tangade kamema ti be wa wenna wona o tagiri nya wa siga menni yiri na biri misira ba wutaji ono yere mane ri mo gayen na mo kuya bira Umulo matinde kamera o madino majime faka. Fefera nya wima. anu do se muna wonyira be Nekui ali ma umala taga. Ntannu made kame bara mo yili. Mo wona ma no de sono. on tambani sar ke patoro imo lira na mol mu fo ulango akali feji fema Ntambara faka mba wo ko fe na kamma. Awa mane wo ko siga misira bo kima. Awa mboye na fi so ma la kutu ko fa na ta me ko dida. Ba na wo mato fe ne. Aga mato ha na madi yende wo ma. Ha ala ga na mi ngamme bara fala wo be wo ko siga misira bo kima. Selo musike wo siga fe. Dag mata fende kolo wo tamuna ran kolo. Wo ha barke anu wo ra munan sai.
A wasa da giwo baban nan men me fagara. Nan fama fande ube. Wasu ga wara so yala. Ala ko wara no gibiya si tan na bade. alo gumbe alo jinyere fama ne gorogodi iyo agorogo mane Kono ikaren peta bu nyere beta ni jamana nyere fika. Nan se fe tambo ya minere. bali kulenye muyete sute anu na dalise yari Kala mu kamin gibiya sira. O kalma nan be gare o ma so gare. Bara biya sina gare ikaren ga musu gafe ita nugu ye biri na su gafe nimbe mirinde. asali o gbasa nga fena lanu mun ti mai biya siranu o kata o yen wata nga gomma o wa meni wuri se famma o nara badi ngambi ba mo tambala ke mode di pe di mo la sono e ma lo ma mo ka si mati ade mu biri mbara lama yo ma ga di gor ki ngani mamen bor ma di medine na ora shinde han ya mu na biya shi ba dara ba shinde ku yo mu no ma sigade ba ha sali bara na rabanu on pe biri na manu kono on biri na siga manu kono on se ko la fe ku Antam da ko da wani sina makirara. Sute family fe wo ma fa baga wo ma. Na fe baranga wo kifan. ni yomba ga mamuta makrara ba ma boye na mu baki na ki atma yin ya mana de kirin mande mu ma ti mane popula be made o yo wo samu ne bangu ko manye ba men pa mane sigade pa mane bude wonga kirin bitin na bi Awanga don se ya lebe. Ala ko ni sidama. Ina ga wal makirara. ino wal kifa yala wai barai Moro fadin si rebe. Tamare alungu yin tamin da raka ta fayira. muna liki fain inu wali Ko mi daga ta fayira de. mu konto filno no gumane bari mai biya siton bo mu ga su da fain fainra ha ma su so rabini yo ila gare ma don se gura gata ba ma hunde de mu wara ta ba kin doki ne ne siga ma ne ran den ma ne fa ba ani hore gata to wannan saku awu sa no ta ni hore saradi on fara ho ma wanda ne ran ma kiran ida bar mai karare da ngane e bi ne ga wa dira fe mu fara wannan go alan ta ma fande mirin be alo gombe alo mfa ma sono o me goli ka man la gara o mfa ma ne biya so ko na bade ka Walla alora bari ma afamu na wamma be kirara. Yandi wo yo sawo ka wamma ye. tendi mo ga de mere mo ga gine i ko sa mo ba ko ma yandi Halo bo gambe na la ba mane. Benjamin pe wo bla me tari fogora. makolo ba sa no matinde atala se ba men nanki Ama gorin tem da wa masara. ina fala mbula ngana na ba ko mula ba fa matinde mula se wa fa matinde mula na fira ba alo ko kanta ba alo ko kanta ba alo ko kanta ba alo ko kanta ba mutan fa shiga fere sono mune ha duwa una memefi mba ikima ngasantare ma timisira yamane ma ade lube
bar man fa mana fe ba de won fin asali tare mun abi wakati na kan bu maka ba ala ni kene kiana re e wa mun na fi de dendroti mun ga biya si bumma di biya si famana ko de uma kono a famana bon sa fi de uma wa nyere bumma wo yo sa heri ko man kan fama wo lidie fo yikiyama anu bon sa kiyama bar ma ko lu kyoki a famana badara ona yina kan ko kala ka wo kanta ba uri won ki pon ba o ba jana o ba du ba mo ala ko kanta medi ala ko kanta mane ala ko so mede ala ko kanta ba ala ni fankata heri ala ko so heri medi ala ko so heri ba ba de menge margi mbari makula akaramato ni akantari re gamedi kantambe ya gamni heri manga sumbe heri amina Zalua, ini beminde, kata nene bari. Pala kana mbayu jarti fafe be tunti ka fe pora na mala ko tunga na memedi meni. Khasa fama. Iyoro, itaji pala na todi meni. Iyo la gara, agba kiyo fafa. La gara fa ila fama ne fa. Amatu, menga jelo amatu gafe bi mbaga gunda kana da amatu ba. Ayo, amala misikine. Dala jelo kana gada godo. Gora bi nabi yawe. O mai teve asakatale miniri fe na kama ona kolo. Yura pa ne fa wule kabul dulu kabe. Ala ko tu ala ko yura suwaira. Mi yura fa fa la ba isa zi togone. Pas gara kan krara ba akwa wi sona kan yi. Ata tu ko mujaji togo de se fa ko mi ba yira. Ini amado ko la tu. Ini o bole na yugo fu. Ba la yira di mura ra yira kare. Tu ana be tuna na be briki. Ayo mura mo yo. Anja isaji mufasindenya. Ndanga mameti, afamane, agba kiyo ko fa fanli manendo robi. Iyo ndan laga na afamane. Nindi yo laro. Laga la kina ke yatima. Afamane fadi. Alugo ne mbalo kike na afama bulade kwera. Alina kisana tangunda ko isaji mura ka takirenka. Kada bo isaji yete kama. Iya tu, iya ayeli mula dong selahira. Iyo nakulu agai mumma. Konta na kana fango mawa ko fe findi manakana. Ngame ma fama na fanibi. Barman la gara fama ne fonga to ne yara. Na be mane be lo hanna to malora. Ndo be na musga madede hanga to yara. Tumutaka mame tikinye. Kama kadi yakani sekine. Ina wansine bari mahayya imu marafa inkulu. Hayya ima mumirira fa dunya bende fu ifari. Nta arafa ma. Ha tamara salinta muda yi dunya bende fu ifari. Ndanga mameti usual sif ma bidikima. Na fama gairi nan namboyema. Afama karmat nan namboyema. Amam fa yinan te aman na gurun so ne mema.
Yusuf Yusuf nara nagri mefe iyo nagri mefe Yusuf nagri mefe ana be ana amma ku yawo na iyo ana mu men ga jalera ya ma yawo ina naki izazu muna be seu a den la gara na be ube moto men ga yi ambala ko le ga da gudo seu sai ta yi no yanni menga joli gadiya mamboya na nutere na kayari itela kan na bawa namboya toroma nyigi mutege gida kona nyigi tege wiza sifra iyo nyigi tege gara yat mama yo ki feo gaire ba manna iyo mu yima yo lo kere khasa faga nenu wo wena am fala fembe ku yikeke mu fala mambenu ona meri yimu fala mambenu feo koyon laagte keren na famane fali iyo famane fali laagara na famane fali waga bore birim barakara yi wakati ma kono gbengbirim famane nyonde alati jire sai famane walde be ambu masono ko lanne wonga ta bori ta birina iyo yo mulu magambi kay ge bori ra walide e no mane menge sai gaduti birim fide na te barma bori ra wali mana te mine ra fulon feu fa menge sai bon ra famana ma c'est parfait. Même les esclaves auront alors leur propre terre. iyo nana yatara Je me demande ce qui se passe à Canaan. adama di no maludi gbengere ngadi kuidi awalimma mbanun tarihi makoren na yawati di ala ko rena an pharmacie de fangana bebe sotore na kui bar malum be alo e fansa na horo na kui termi giba nil khori khambi gundi bara kolon sonon tore bar sui fangumana
Sana nyama na ore bufe. Oyi tangori stodi. Misira borina mo fanga siga misira ya manema uno matami gori ndi sotodina. Misira ya mara mokia bira. Tami gori la gata denda gai ona to mane naite ha. Ona wani kifa yi wannan temu. Unga ona isra unga. Ubala rasu nka wannan wani rafa babun sa so ntare. Ibu nonji. Elmo ibiya simun na wala so. Amunu mboyen su so. Jina fori ma saka fe min deki tembe ligbo duma na ga ina mai ki ye fa manen na tanga de sali gitu na ruti sama findige me rungwera abira mai duge na tanga mane ponsiga mameti ande la gande wondi sigama mara fa muti manga do ngan sai tala bangu ku yiki mameti te wuri bu manana ya ga isa ju na fade itanga die mange jeli ga ifanga do ra kara. Tu ne te lasses jamais d'attendre, madame? Nansi mawata muna mafamude. Mbari unumbari awoni manna siganga yuza sifto nyara. Yuza sifura fama. Nana alana kinsa doma na wuri bumma ala kotuga fama wailo anare. Ala kwa na to de wai. Sebe de yum na nyira madune bende foi fadi ba fe yuza sifura. Yuza sifura fe mara salimudanu. Anu nam me mane ha fama lo ana mutaga mafefera ayo yima sen hakan lo me izar tifara fira ngame bayi mi rifiri yo mama na baka la falambego muta la tiro nenge mira wa ni se do ko ma to mira wa ni se do ko ila iyo da ugine muta mufa na tanga tore kui aga yo na mutama ako na yeso pendelizo uta kiri yo mama yeso wanga yigire ya wanyaru bangu na tayo na wakele kembali magkana ka. Mabangu gumbo dangu se pala kuira. Aku imam fora lo geli kui. Iyo bangu na yira ngi madena. Anan yira so. Kali kembali mo le fama na frade kateka so bangu kui. Na mi kina me fina kanga fera fo me fela kana mba fama ne be. Khamu safan siga manan ko ifio. Nso manen sansa. Sayo ngai. Nansema na bagman. Bella na mawa mbora luna ka. Anse wura pagbeta. Mukata na mukale mmoya fora kora mumuna ko. Muta muna ko na yira. Kumu fungu titam. Tumu gete ko bafu tanna. Na ko siga na gete yamuna mutayira. Ina na tunga sena mutamboyema. Uwe safi ma. Ogbilen fora wona ntorosi. Wala mengi jole kamuna tankere mbetulire sana. Wana lunseti manina na kutu mama.
Halun kere ma mi kere petina ga fe fa mon boye ma nana la exercice ma. Nana boye la fam mama. Anni la sabatin furi. Wona ga wona seti ma gi manemma. Ndan siga. Ono zulu ga mara fahima to ajuja si rafa kana na ku sare be muna ibo ya manye Si bongo bongo ende fala si ai be ma fi foi abu ge forde furde do ko li mo do mbore bu nondi a forma kana ga bura mana kina nana ne a afera fanga makina kenya yatma o mu mi gudu yo ko le ba so tanna a fa wombiri ma ombira fora wala ne sinde wa khali singe sebe Fafa ke ma funa na mutanna. Ntangun ne lezi. Jad neki, Jablo neki, Jida, Naftali, Zablo, Yasake, Anu Robin. Namiyome Yakuba Gadida Namura, Mukeli Kanan de la Fafa kere ni wo funara na so so Nansi mabori faribi. Ifan fa tami gori fina maka. ina gori be fala na fala be kataran ya binara sinde fa nan sira bade yimi sira ya mana kui Mufa fa tami gori na saradi. Barma bimbiri mara mufa mata su. otan awali finde ona mugano muinene ra korose mutami sarar benu e ma mutami sarama isa matire gbete mo manga kulu yati bengbere nan so ro na finde torera wogli se benana ma gol ngoma Nansi mo da firo goro fe umbe ibori ma. Ko mo matami gori matife umma wa fala umbe. misra ya mana ga serie neneki au tinara taneneki au mutinara wosiga Simeon, Isabari, Mba, Iwaketo, Uwa Serie, Mwama Binyafi. Fulambeba, Mwana Siraba, Alkotu Mwata Migori Masto. Ule sebe kedi ma ya kosi mona ge musa tanke di suma exercice ira ramatu khana fala na ku mo brahmana nan fora Awana bara fang. Ina amfala mufama na bade nye. Pe umpa na wajiri sa kutu ngono tamigori study. Ota ufe fidi mafira. Na mula maafindi fira. Nanje exercice. Sentigi na anti na de hungwera. Awa mafafe khiwar nere goma. Anama sode ire. iyo afala be aso nanje exercice ala gadu bene fora afala mbeba ewa mana se goma mugo ne fa quel fait série brikima e ma bara mi keme sa nun deli ande fa huna tamigori bekine yira ande keliri ebriti yamane namma ande fankeliri shamat yamane nam atanan tunaki menge kono tota fa kere mafu ne keliri kanan yamane ma ne fa falar na iraso kono mone be fo tanangati fa kere mafu ina ne nan keliri kanan yamane ma afala mbeba irli tongorne iyo menge na biringli sebene Banisa die na rekinye. Nansi la bago na nyom exercice. Nansi konta filer. Wa fala be wona si sabo gikedi. fe magaru ramara mo ye nan to gli sebe ke dara malike tungi gani arna tonga menge bangi ki binge krayama Yandi mbele ma yanda fala men nansi la ba. Nansi ma dunda gi modi reki. hasnat
mara giri bar fantarera ma Egypt yamanema e ba fanya tongo saka dangi gambi ala na mara giri mo mo boreto na wakati buma mfikiri na mahori ngima yandi na afala mo yobe antare bar fabi e ala mbare no wali sa kina ke ayatuma ibara ragiri sonon tanun tare mo mo boreto ena mindembe etanan tirbeki utana kiri kanan nyamanema iyo utana kiri kanan nyamanema koni oba dangi mi fura ifrane mutam akanan ka mi funa fari mo papa ka kere men ko funa ra na donke mo pina ta kere nan kwe isra men je sen khilla yandi wa ke to mu ba kina kiyama asali mu mora langa faindira hasal musa wanya nan fala ube utan fa kere mami fu njene ango kana mengetara iyo ango bin tungo ango mati ya mengetara pimi kudongo go ni kebira mu fora etano masarisa tamagori sara utano bradim fora nesime muten kamsan ne fele mu beba ntamuna kolfe ola mawa gouverneur na magor nama o fa wonga Salut tamu konto fili ona masarisa tamagori sara on jewa mameti na de hungbera o fan santi o kata o ado se soira o ayi soyi e de ja findi nfana ben mo bilen temu o ta wonga sono mun fike nan fawa muwi nan si ma fole mi yati mumbe ya kosi ibini bara masara merci mo na mo ko so gouverneur ko nye anti na dela nam pata warandi ana ya na ci gouverneur ne xe o wa fa men je bangi ko to ono ma dede wera fa ma ko to wera no maguru de cha kata bi na santi ji wanki ma gouverneur abir na fa mai kinenye ji yuza si frafa misra nyama de birima abirima lima ko na mu birima mo lima men yeta o sabaron so ono ma wore ndo wa imbirima yandi ndamu fefe yakolo Hasnat kono igi igber ne retire neki e birin taranera kono mujari yata gi igbe da fainu fanna mbarsu san fema kono he mbarsu na tufe nanti malik fet maneki levi neki nyo sawa kina kia yati yatma atanan fandang fin tare birina atanan boyen fa atanan sabari atanan boyen magure birimbe atanan munti fi ranfaha immange marigi yatira e birimbar mo e birimbar findi ramohira temrina yarne ki yatagi bar masara nane rambira neki nanangli jida fenyari na tanan boye ma wakati birin fenyari man ne fama tanan man na toma man sikar dangi fe birin na ibaratu hanya tamuna o masaradi ana yuge na yati na haira emmenge margi esembe barbu e mambar mo afainu fanna alorum ba alenu wunya benjamin an fa kirina
bar mamma to fe yama few amato asnat e won sere bir mbar wa fuga fi eski nanto en kolomane nye na fala mego ifama nan kolonde nye asnat hali mugamme ibarame koni fanga mato di malitem nan nara e muna me kolonde song e famba findi segetala e magri ki fammato tem ndi afama rabade nekine ala gaya garaba neki asnat wonso wongai emenge margi ntano majito didi kaisa kulungu ntanara kaisa sobe magu nara bamadi hali mu konta filisif itara nera falukioki e muna mafefe nyawe la badi ena mermbe konon tare na re wan fafe ngarune enanto ifama fe na ganya dinna mbar fi bibi na yale gafira konon mo ma fi ran kulung antanara yusuf Pokuvana wamana sewa mumbe. Iya wotan. Nanse na mo na be kwa ala fla mo be ka. Omola no waso be yatno. Alugumbe no aluje gante nyari nanti mumbe ki. Dalla rabo sana umbebi. Hamere yomu nanta mabi afi. Salo fenya ba oboyema. Barma be nta mugbalu tobi. Benje ina amfara araba. Mongana siraba sono. Aha ntul matigira. ntare bar findi magoyara agoli mai galu be yi frimbuma fala mimi sabube ari galingira yala mafrina ntara malike mametiba ntare tona be ke boya musa feu kono wa manango mai gafale be khasalinu wa mafinya ina na ba feranu ma fala me be no gafa so pale ku yi degi katare boya do e mabrikima sali boya mini mpabale na rabadi feu un sene alwalo to so be kiyo malab mana fanyi dira barma o bara nyere kon ku yera ba so fibi na se ma mo ngele rube di gouverneur wa mana se wo mumbe asa wa finya raba feuranu amura so man kimenge bang ku inu undi ya tima kula wa mana na ba feube undi ya tima kula wa mana se ko mo be kire petina na kolo ntamma wali findi na wana ngaga seriera kamali ami ma se obe ejina mani misabu o mamenge gante faineki onu afefe wama wa birin fara ba araba mana kirin konye wonu sene kifanyi wonu sene gilingira kui agole mane woga so bangu woga yela filiwoma woga woma sara woga woma labu afanyira ala ko tagay na kan nawo fata ande ka bara ala makabanye muna on tara don kiren kolonde e bir mbar findi forira nyaagori nyam muno mo yo kolonde yama ba fe juda nun lawira na se wali na itam maso
Jefera Barnena, Kafala Sanda, Fena Mumasoto Dunya Benefui Fari, Mbombo, Ewan Farafi, Kono Yitemi, and one for no man in being Rodema, Kono Namoli Yumuma, Armai Falane, Eram Mati Mirema, Nareneki, Bardiem, and Tamunamang being Rodema. Et ton père? Ifamba die maka Yusuf. Ade, Nakulumba Kula Ebarfi Kubiraba, Kono Haya Mudiari Masinde. Ala Diema, Olane, Wanga Boy Fima, Ala Kuyayunu Birano Kafaride, Bafangano Diedema. Antala nita nanu famuna madiadema na kife na kana bari na naki. Katare Sadi Yalang, Anire Dega Fine Fanalu, Bale Tagang Nareki. Isago Menge, Isago Menge. Wobulan fogora. Tini ngira makati nakalanga agreton ka menge banki ma mekhe le kaso be mekhe finiki mekhe mera kono yakosi birna soma besono mo mo ko fe kirma aha ndela yetanna ayo kumbe alo ma menge ija sefla fla ke gafa asa abra gafa. Wasa dogo wasa holi se holi. Wasa dogo ire hali o musikire. Wasi ga ire wasa o doge. La kamena so ifangwe nana ibara yinya dunya biri na bafa febe amato ni dege feki ana kamenya rina ne maiki Gefe dege feki na reki feu nalo kana jamane makame ba so nago La poussière. Kubia bari jawo ya ta gibiri manogundi. Gisal de bangi barga findi de singera fera. Gisal de bangi barga bolode. Nuriyo muso mabesana. Wole kulo watan kile me bina kali lampuriki. Kono munoma wangile sadu kile me umma bana bana so fufema ara fuma so makolo sono oris ipansho rakuye iyo itara yatara
Musane Murdon, Yo, Shemaya Lebis, Kent, Zarista, Meptisa. Iyo, Wagli Neneki, Wagliat Neneki, Nufama Nebe, Nufawa Batude, Ayakotua Waron Fera Bambe, Kere, Amo, Ite Naminde, Amo. Yeah, afalam ben aminde. Pito fefe. Na ma orin tin fe na aminde. Amomba yara ge hala ko tuno me tole ki anere. Singera nu fama ne benu. Nu fama ne ben boya da fanguma. Nu fama ne ben boya se wari. Na pa benu. Nu fama ne. Ala kotu hono pare bolonde ibe ita amo nansema ye tantiri nye amo afalambe bana se tiriki afalambe bana se metiriki ita mato ruizar se fira beraki ana reta nya khasal de bangui lami tanyagi ita mule ratiki ita la ule dari Itan la nyeri rumbisi yuzar sifra ala buma barma ita imukioki ita amo ala wule dari irumbisi wotan kuyera bolore wotan kuye borore wotan kuye tugusare womu yagima womu manyoma wotan muno ma sesera iser sifrala mabrikima womu akolo iser sifrala sembe bodangi to bilina tan kuye wule dare Yusuf barga wagate tugun sande barga wagate tugutugude Yusuf barga wagate gunna Canada baran famma fe gunna kana ya baran famma fe gunna kana zarti frala ya tirna bena ganna bare ya kosi anye mbaraji kuye birinna gogobari ya menge ya sababura ya tirna zarti frala mato mbare birinna bera zarti fafala irembe aina ire birin ina ire birin temu birin wakati birin ife birin mema ife birin toma wana kuya wali mera fala me zartife ato fana denere anta izilira amara bile madine fori fora agalanga mo batum fema bari bile amon forato na zartife gala nan forato dangi gambi menge marigi mbare walisa barma ibara fantarira hamalingira kui mba anungunya Benjamin nina ngoli na maiki afaira aisa diya manuwa fere fi mangane fanto yara alo hombe ala mubu masono mo famane mo bori tode menge marigi mo tani yo barle ombori manya galigal na raiki alo hombe alo mafatan fe na raiki afamane dande menge marigi na farfi hombe Singera mun na kolo Yusuf ni wema na gambe mun na fa mu kusel
na to bana ti awayen fe an nagam fala mamun na fa mu fe na kolon fe awayen mana ganna ma kolon to ma kolon tina ndeni tanna na falan be bande ni tanna nan se me ra fanga user sif madan fe fe birinna na falan be bande ni tanna wayen be go ina di ndene tanna fe na di iwa ma fala fe tanu amona mayere kono nga fe keren fala be mulagna itanu amo watagi kuya ke fala santanda hanya munyaye mumini ala yobe sindi hanya mara ba mai duniya bende fu ifari kono fe keren na koro siri ita ma birikima na iza sipto na dori wa me gafera kono fa wagne ya Yusuf gafera hanya ra foro riki wa fa gafera kono logot kele yaye mumini ita Yusuf sifala gafera gimi sira ya mane de bidin user sifra fangni ma ha dengi gananira afalu sonalo user sifala nara ahande ni tanna ha user sifra sonde tungo ga sa tamfari salin tan julira intan user sifra fatan yenon toro gana kina kiyam agoli mon fagban na kina kiyam hanna den nereti kono Yusuf mane rida muna tetima ina me rida fa Yusuf ma aluhumbe ame ita ila nega findi alara kana mara Yusuf munu ya yera bugoro metanga tera amunu wa ma fera nu fefema abombo ya ye dunia la mini da rida tanga fera ha awala ya tinanera Yusuf gunna fambar ma bara ala soto alweta itam fayo na fambar me bara ibatura soto ame Yusuf mirika ranke nara Yusuf mirika barri nara Yusuf mirisa nara Yusuf sif tofa ya yoromwa ita nagamun sindira lara ifagine tofa ye bidma kiyarama atan fan fatondi yigine to fanye biri manna ana biri na bari tanan gafira mula gara gaiti ma birin gaira fa ana yuza fifi ra fa ngakiyana gam bar ma ya mun ne ko sorti na gaira fa ga yuza fifi ifan fa fa nafa toujours Mirina dunia na wazani ya Yusuf fifli itimma mirira sani ya mabriki ma Yusuf fifli sani ya rimakina ga imiskine mirira wa ma dunia bende kui fari wa wi me manye bar ma Yusuf fifli tantil matire birinna atil matiba birinna kono ita ndene itanna la pekerenna نمبر فيها مفوين إذا في فغالة أتان على ذاته يا كرم مارا يدنيا بالنفيفن أتان كرم تتنارا أمو مثالي ما ريما منا ما فوق من نباني سنبكا إنا إذا في فغالة ننا توفانينا إذا في فغالة ننا أسامتي يومنا نغيبي متنغرنا كيغاسة ليمنا نكيغاسة إذا في فموني باتومون في فغافيما بواغني إذا في بغافيرا
alo Yusuf to wepa ngafera alo kwanza na pia munagana ala Yusuf pamba